Mazu ke ledinyane la tau le sa tsotelleng. O rata ho tlola hodima majwe. Empa ka mehla o tlola a sa shebe. Ka nako e nngwe o tlola a sa shebe, mme wela hodima meutlwa. Ho bohloko hakakang. Ka nako e nngwe o tlola a sa shebe, mme wela hodima ntlo ya dinotshi. Dinotshi ha di thabe. Ka le leng o tlola a sa shebe, mme o batla wela selomong. Ho kotsi hakakang. Ha ithuti letho diphosong tsa hae. Seo ke bothata. Ka letsatsi le leng Mazu o tlola a sa shebe, mme wela lehlabatheng le tetebelang. Ho tshosa hakakang. O leka ho baleha, empa ho sa kgutle morao. Wa tetebela. Ke moo Syllabus noha e bohlale e hlaha ka mora mafika, mme ya seba e re, "Ke a bona o mathateng Mazu. Nthusa ka kopo." Ho lla Mazu ha ntse a teba le ho feta. "Nka o thusa," ho rialo Syllabus a bososela ka bolotsana. "Empa ka letsatsi le leng o tla tlameha ho nthusa." Mazu o a qeaqea. O a tseba hore Syllabus ke noha e kgopo, empa hana boikgethelo. "Ke a dumela," ho rialo. Syllabus o thatela Mazu ka mmele wa hae o molelele le butle-butle wa mo phahamisa ho montsha lehlabatheng le tetebelang. Jwale Syllabus o tiisa Mazu haholo ebe o mo sheba ka leihlo le lebe. "O se ke wa lebala Mazu," wa mo sebela, "wa nkolota." Mazu o hema ka ho imoloha ha Syllabus a nyonyoba a tsamaya. O hlokomela hore bohlaswa ba hae bo mo kentse mathateng a hore a kolote Syllabus. Ho tloha letsatsing leo, Mazu wa sheba pele a tlola. O ithuta thuto ya bohlokwa letsatsing leo. Re etsa diphoso, re lokela ho nka motsotso mme re nahane ka hloko ka diphello pele re tswela pele ka thabo. Seo se ka boloka bophelo ba hao ka letsatsi le leng. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com